ប្រវត្តិរឿងរ៉ាវរបស់ក្មួយបេនចន្ទធូនេះបាទមានសេចក្ដីទុកវេទនាយ៉ាងច្រើនហើយបងប្អូនក៏ធ្លាប់បានជួយគាត់សង្ឃឹមថាយើងអាចជួយគាត់ហើយនឹងពួកយើងទាំងអស់គ្នាបានយកចិត្តទុកដាក់មិនបោះបង់គាត់ចោលទេបាទហើយជួយគាត់ទាល់តែគាត់មាននៅជីវភាពធូរធារហើយអាចមានសមត្ថភាពឈរដើម្បីរកនៅថវិកា នៅក្នុងមុខជំនួញដែលយើងជួយគាត់នឹងអាចសង់ផ្ទះអាចចិញ្ចឹមកូនបានហើយមិនមានការងាយស្រួលទេបាទជាSingle Motherហើយគាត់ជាទឹកចិត្តម្ដាយអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏បានដឹងហើយបាទសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួយតាមដាននិងជួយទៅដល់គាត់ផងបាទ បាទសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយថ្ងៃនេះមកដល់ប្រវត្តិរឿងរ៉ាវរបស់ក្មួយបេនចន្ទធូទៀតហើយហើយក៏បានដឹងនៅប្រវត្តិរបស់ពួកគាត់មានកូន 5 ហើយរស់នៅដោយកំសត់ទុរគតមើលទៅវេទនាគឺថាគួរឲ្យអាណិតអាសូរទៅដល់ពួកគាត់មែនទែនបាទហើយឥឡូវនេះបានថែមគ្នាម្នាក់ទៀតគឺកូនឈុនហើយនិងសភាព របត់ពុតៈពុវត្តទៅជាមួយគ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនតាមដានទស្សនាទាំងអស់គ្នានៅខ្សែជីវិតពិតដែលចុះយកជំនួយទៅជួយគាត់ពីបៃដងហើយឥឡូវនេះទៅជាលើកទី3ហើយក៏បងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាមដានទស្សនាជាមួយនឹងជើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងបងស្រីមានសួរសាទេបងចាមានសួរបាទហើយមិញមកពីណាមិញមកពីទីឆ្នាំឯកូនទីឆ្នាំឯកូនឯកូនណាកូនមួយណា ตั้งปีอันนี้ชื่อเจิงเนี่ยชื่อนามิเกนามิเกเว้ยนามสายอันนี้ชื่อทมิงอ๋อจ้ะแบบนามปูวังไอ้ปันนั้นสิเลือดนามสายไอ้บวกชื่อเจิงไอ้มันได้สกตกอย่างหน้าให้การลุกโดอย่างไม่ได้ลุกโดลุกปลายลุกไอ้มันเสือดัดยี่บองเอ้ยว่าไงนี่บานเหี่ยวเลียเต้แถมตักไงมึงไงว่าว่างี้ เราจะเคยลุกหลังบนต้องมีไถปลายซาจะเราลุกอ่ะลุกได้ลุกเลยได้ยอมมาขาดตะดามนึ่งเราลุกแต่ลิ้วเว้ยยังจ้าหิวเลี้ยเต้แต่ไงนะยังลุกปลายจังยังลายแต่ยอมปลายเก็บฟังเต้ยังจังเหรอจ้าแต่ยอมเท้าถุยละเปิลตะกวนสไปยังเต้บ่าแต่ไงนะยังลุกได้จังยังได้เต้ไงนะอัดได้เต้ สาจึงโฮปเต้บ่าผู้ไอ้ยังเนี่ยโฮไอ้บ่ามันโฮมีนางจำโกนจังไอ้เคยทาเจ้าก็โกนใส่บางไงไงนาใครนาบานเมานี้ผู้ไอ้โจชนำโจชนำไหมจ้าภาษาอมโจชนำลูกอมลูกอมกอดบานพญาธาปกามาจูนโกนใส่บ่บองได้จ้าบ่าคือจำนวนมาเพย์ปรำลาได้ บ่าให้ไงนี้ปู่ยมก็ปอมนอมทับกาลูกอมเซงเฮงบ่าฮาวลูกอมน้ำให้นังลูกอมใส่บ่าลำเลียงห่วงบ่าดาลกอดบานอุปถัมภ์ปู่ซาบองจำนวน50ล้านให้นังโกนใส่บ่บองมาเพย์ปรำล้านนะบองโกนใส่บองได้เมียนครูซาบ่าให้ บาดปุตตะบาดชอเตอร์ตินุสสะสู่กวาดเตอร์มกระบอยอย่างไม่ให้บาดก็แล้วโกนกวาดชื่อเตียดให้เมียนกาลำบะยะยับบาดมกจุ่มนวยจังอ้อคืนทากวาดลวดดักเตกูอ้อยนัดกวาดเหมือนเต้นบาดให้ปู่ยื่นในตีนี้เนื้อกูดอลขนมกาพดอลเนยกำลังจัดเนื้อเจียตรนมสกสานดาใบช่วยจับดามในชีวิตบอกกวาดได้กับปุงตายลำบะนะบาด ให้โกนตัวแต่พรำให้กวาดยื่นเคยทาสกรรมแบบเพียบวกกวาดเหมือนเมนกวาดเหมือนคัดคอมปรังปรายที่บาดกวาดคัดคอมวันตายมกจุ่มนุ้ยโรคซีเตอร์ไปเจตคาดให้กวาดตามต้นเหมือนชราหมานเต้คือบองโอนต้องออกเนียนัดกวาดก็ส่งช่วยจะดอกกวาดนำใบใบบานเตี้ยนเอามังกรมกระบอหนึ่งเมียนชีแบบเพียบกรอนบาเชียงในแต่เตี้ยบาดจังก็ส่งบองโอนตามด่านตัวสนาบอดสุดเพีย นังกาจ้อตัวช่วยพวกยังต่างใบเนี่ยแดงปุบบดปุตตะให้นังสบัดชวนบรรทายตัวเนี่ยตีระบอบปุตตะนังกาทั่วบอดสัมเพียบาดสมตัวสนาบรรตอบาดให้บอง
ấy thế bóng ơi ta gần tha hồ viêm sơ ban ta gần tha nhóm trẻ thoám tới hồ ni hồ nu rồi tha hồ bật lại bật lóc luộc tới vì mình đánh giờ mở vì mình chìm nhanh chẳng nhóm có hồ li hồ cung luộc luộc ra chẳng tới chạy xong nhưng tư ai ta kia cũng mang tha hồ chẳng nhóm hồ ấy chẳng hả? Chà ủa đồng minh kia cũng mong tiền chà lý dân lụ hoàng ai tay một cái chai tròn đó kê hồ chân tân vậy hồ hay lý nâng phê kia cũng mong dân anh bảo vã dân lụ ấy chân nữa chà anh em vã lụ ấy bong bà dân hiểu bà anh tới đi thăm một ngày buồn bong đọc cái bong tay dân mình hồ mà ngày vừa nghĩ tê chà ngày láng bánh nhâm rơ chân tơ phụ ấy phực láng nhóm cho tự toán ca chẳng bị trẻ ở chẳng hả chà bà... ngày láng bàn nhóm hồ đợt ngày láng bàn trình tờ hồ chà mong muốn mặc đạp chẳng lên tờ hồ tờ hay cho lụ mong man chồng kia giờ mà mong tê nhóm hồ mong bà mong man cái ao mong mong nè giờ tại kia mong vẫn đang tính cho kia mà vô đo chơi chẳng à tê hay tôi hiểu đo ná không tôi đeo đo ná đâu nó ô cả nè chứ lượng môn tháp bom ấy màu bia cái bom bia ngày màu bia mà ấy nè tại lâu cái lúc ở hải hay chẳng đây nhà khát cả năng khát khát ở màn khát ở chờ đai nè cho mấy bạn khát đang bỏ cho bơi bom tới chừng là đang tham miên thấy chờ miên thấy tít chừng là bong chừng cha đang tham thấy chờ bát đập sầm đây qua tới cù ai sờ nó miên tên bát nhom của thua rồi suy đại pin là để đại hai rô cả vậy có ắt bàn để bàn hay môi tiệt cứ quạt từ tại côn chay phong bàn quạt chọc từ nòng tật cua ao nhà nát men tên bàn miên tài dương nơi tin này tê đại mơ khơi là tê tập hiệp từng ao này tha miên sực đây tục quê từ ni rồi bỏ môi bồn chàn thu này dạng bất bạc cát bàn hay miên tài dương tê ai chui rồi lại nơi sẽ đầy tục này, chi và phép rùa nâu bàn bà xa lăng bà rùa dương chi mà nốt chi khám ai dôl nâu vầy ở vầy để bố quạt cầm bông tài tổ tùa nâu sẽ đầy tục này, bà thầy bật tạch mà nẹ, bật tạch mà nẹ tới tiếng á chùi quạt phong, bà thầy có xôm tù xà nà tam đàn này sai chi vật bỏ quạt bàn to tiết bà đây nhưng mà nơi chẳng làm đi nhẹ đại chẳng tư nơi chú các cái chọ tư dương hồ viêm sơn ban là về cái chọn tất ban là côn thể chẳng thứ bị khàn còn ban thể thông thông với nhà này ban thể thông thông tới nắng dương như trình anh tư cho nhâm khơi bong bong lụa lồng môn nắng miên tôm miên này lụa lai lụa ấy nắng chà nhâm lụa lại thế nào lạc ba lạc ngốc nó nhâm do bị kia đai nhâm do bị tia ông nó khang khang ạ thôi là bơ mà nhâm khan lụi tại sao khan lụi ở sân ta nhâm bê chân nhâm hồ li nhâm hồ li hồ ấy lụi chân mình tới nhâm khoan tí vì mình khoan ấy má thế mà ngay mà mơ tí mơ khoan ai qua ta riêng nè má riêng để lâu ạ bánh chân hả phụ quán mơ ôn bát bánh hà chào cứ quạt gì xây mềm mại khi nông pê là lâu nè để đây quạt trời chuột mình ti không khen ao rôm hay quạt mình nè ấy bát tiền ơi hay cồn chay tiệt phong hay cổ khom trợ đạp trợ đu sập cướp từng ó bát hay chỉ vật từng ó nè khi nhom mình men mình thọp chọn cắt thế bát mình ta khi nhom chọn cắt này sao mày từng ó nốt sừng kềm hay prom tiếng mà đo sao mày nè phong đá nơi khốn nông xã rốt ảm rích mình miền này thà một thì ní sẽ đầy sốc tầng sông thế bà thầy nhóm trời chlong cắt nó ốp xa xênh xênh hay miền bạ về tờ nế tràn có bần tác khó phái khí nếp bóng phá ôn mơ phá tiệc quạt bạ bài khôi khát ở ní đôi chìa cái chong rấp hay cái thẹ dương chôn tờ khốn nông phóc chứng mình ai rơ rúi bạt bần tác chìa ốc cà môi đó là ớ vụ dương nơi thì ní ai xin xong bạt bốn đọc đỏ lá bốn pram riêng mà nè chui toàn thể quạt bàn rơ rùi chay xoang quạt chênh bị phụ bị chrom chỉ vật đỏ miên nơi sẽ đầy tục
crop and cut hay rơ mình ruồi nhé dương bạc cọt chị ai chui rầm lệch nên sẽ đây tóc quạt bộ ai dương miền nơi sẽ đây là ó chạy rầm lệch nên sẽ đây sóc dương ta mưa quạt hay băng pẹt thật đó bỏ rọc bay nẹt nó hai cứ bù tạ bù quạt hay năng sẽ bạt chôn mà chẳng còn sâu hôm tu sẵn là chị bật to là tiết nơi là vấy để có môi buồn chán thú miền và sạc bật to là sai chỉ vượt bất để trời ca dương chui đại cọt còn phong tài liệt trở đáng nếu tu sân này dập xếp sai phiệp dốn chỉ vật bất ở dân bàn khơi bàn đắng bàn lư bà xong tu sân này bàn to bà mà tao như thế này cha mà cái này tao điên bó nhóm tao hiểu lìa mà ở cái này tao điên bó tao trời tha thủ mấy cho dân thảo áo có tiền nè bó nhóm chẳng có tao điên tay ớt miền nam mưa cồn mà việc bài ngon mình mà tu như tiên thầy bảo dân ở tư ọt lùi cha ọt thả bạc ca không cùng chỉ phiệp mình ấy cực cung khổ xa và cực thả bạc ca sọp rõ chôn môn môn chôn thật đó là bong xoáy vô thật thơ khá bóng nhóm vô thật tinh từ lai bà lọc nó khá tư nhóm vô tinh có hộp khá tư và của ấy dân mình bán cháy vì ọt chân á bóng và của dương hôm này anh bà qua ngày ní phổ hong sĩ hong tê bà mình rơ lưỡi con trai phong bà mình rơ lưỡi con tờ riêng phong nà mũi quạt má quạt tìa má xong mà phoan bị phoan má xong mà ní hình tích bát khơi tha cầm sát men cầm sát men hay bát dương ban sốt đập được quạt đường ra được bọc mùi bồn chán thứ hay quạt mình ai miền lật tập hiệp bát dương kết mơ cồn không anh tôi được chập cái đàm đại chừng e chẳng bát hay quạt chia single mother quạt mình nè ấy quạt mình ai bang chai na đâm slow bát na bao te na vô cái ván từ lụa na khuôn ai cồn chay na môi từ riêu li riêu crum từ vô vậy vậy do từ lụa na môi mơ con ở từ riêng tiệt bà cứ thả đôi chập cái đam đã chừng e chẳng bà đại đôi chập cái tay long đã chừng e cứ thả tục làm bà này khăng mình tên bà mình thôi mà đa thế nữa bỏ tam ca đáp này bắt làm phe rồi bỏ tạ quạt tròn che tay tròn ấy bà do con từ riêng còn tài quạt miền ca làm bà hay quạt nơi mình này ai tiệt con chơi hay dương pành há xem xem này tới chào nơi tí nô miền ca làm bà hay miền tài dương khơi nở tuyệt tập hiệp này tiền chỉ vật bất đo cầm phong tại tổ tuôn là ca lập bạ này miền tại dương chui sọt sòng tại đó quạt bạt bỏ bom ôn khơi nhạc sai video này bạt xôm chui chạy tầm lệ nhạc sai chỉ vật bất rồi bọc môi buồn chán thu này phong bạt ở bàn bom ôn dương khơi tiền tiết sự này tập hiệp này sai chỉ vật bất cầm phong tại miền phiệu lập bạ bạt xôm bom ôn từ ở khnết tu sơn hà chi bản to tiệt bạt đạp quạt ta như vậy vậy khá bản to tiệt bạt hộp tết bằng ơi bài chạy cục bài cục vàng bà ấy dương tình hộp hà hộp hộp lâu có việc thú tay bà lái thay nhóm chỉ liệt tụi bè ca ở phá hộp cùng dương viên co hộp mến tại phòng hầu với dân thơm mấy cái hay chân nữ bị chênh co tự trai tự tiêu một một mình nuôi sấy cất cất sập cục bài cục giang cất cục sập cho do ổn tăng vì ni mất ban mình cục ban bay khai đọc ngày ấy từ màn bay khai đọc ngày nè cha bảo đọc một ngày đây cha còn nên bảo đọc cô ấy thì hát đi mà lớp gọi hộp bò bán nè tôm bay khai nè cha lấm lấm láng quạt cân bò quạt cho bà tam nhôm đấng đi của mùi khai bạn gọi ấm bò cha hộp bò ấy đây là hát đi nên liên về nên bay đậm và bay khai đã vô món đã ở nhà món nào bọn ai hộp được nước cha chăng mà khởi nhà chập thôn đây đã khởi mà lực muốn nấu gần tuổi mùi bà chân ông phụ mình và nhóm
bà tụt tạ hay có mình miền sầm đua xu xu tất cả tất đal bong say ba bên chân thu ấy chỉ trả nơi xa nhom có miền cà su nom thì chi việc vót vót ban khắc rủi ro đầu video môn môn ở hơi gần đây ngày ní cơ là nhom tụt cà phân vẹt vì lục ôm bà xem hiêng là hào lục ôm năm nâng ôm say bà lâm liền huồng và các bạn nhà tháp bạc ca mà ở trong chun thật đó bong xây và bong xây bên chân thu và chung luôn hạ sắp đó lá hay nâng côn xây và quát cứ vào phê phạm đó là bà ông phụ mình bà bà nì vẹt bằng to hay hay nhóm thua tài lứ mà đai nhóm quát này dây thả cầu này sọt mùi chứ địa chỉ đọc bằng tay quát mà này dây rộng dưới nghe bằng quát thả quát này dây thả vây vây trời kết cu sọt môi chỉ để chỉ đọc phần tai đời xa khi nhom chọn cắt nử chỉ vứt ở bọc nhom phần này mốc hay nâng khai chỉ cha tôm hay nâng khơi nử tiếng này tu sửa này chỉ phep sai phep yun chỉ vứt bớt rồi bọc môi bền chẳng thú và khi nhom vô chẳng chỉ ba àrom lấy bị chạm đau từ đó khi nhom hay nâng mà đai khi nhom để qua thua lập lực rồi tiếng bật vì sao rồi bọc nhom phong đá để thua bà chọn cắt thùng bay bắt chọn bắn này ở lấy này còn chẳng đây sọ môi chơi chơi đạp chốt tùm ron tại quạt nơi mà này anh mình đang tập tè này na mình đang mua cái bò này na mình đang chuyển co từ tua tiên này na mình đang chơi thạc đi ca na để treo bình chun côn từ riêng hay mình đang chơi khuôn ai treo thai sốc gặp hiệp giang đôi mà đách cầm phong ta miền côn chơi phong bà bánh há chạm chơi cục bài giang hay thạc đi ca để dân chui từ quạt cứ quạt treo bánh chay tất chất chia mà đái bạn cứ treo quạt kết cu chỉ mê tè hay ăn miên đầy tiệt bạn chẳng có số bằng ô là nát tật đo quạt bạn sống chui chạy thằng lấy sai video này mà đo hai mà đo tiệt bằng ô miên từ thi ai tầm nẹt tầm nong tầm phụ tạ phụ vật rồi có tầm bát chốn rồi có tầm nẹt tầm nong một nhóm bạn sang lấy mai cầu móc dương năng bị kêu phiền xa vì thi để chui quạt năng nhà là thạ bị ca tật can quạt chẳng có số bằng ô được ở hết tu sơn à chỉ bằng to tiệt ta sai chỉ vượt quạt đôi mà đánh khá hay năng tìm một chọn này phụ tạ bạn chun là vậy quạt khá bạn sống tu sơn à đôi to tới bạn bà chẳng phục mai bóng ôn ông phụ mình về ta bà từng óc bà từng không từng cào vật tê ngày đi đây cứ nhom bà phụ tạ nâng phụ vót bóng sầm bạch chôn bàn phơi đồng na một khung bà trong khăn lo đi bà mà xa tít hơi đã xa từ tù bàn từ tù cà phăng pịa vì sọp rọ chôn cứ lục ôm bà xe hên bà khao lục ôm nam bà hay nâng ôm giấy bà lâm liếng huông bà đã có bàn ôm thom từ đó khu xa bóng bên chẳng thu cứ chùm nôn hà sập đà la nè bóng chùm nôn hà sập đà la mập xa mà nâng mập phây mơ nè bóng hay thạp ca mập phây pram là tiết gọt chun từ đó con giấy bóng mập phây pram lá nè bóng hay nhóm xung nhà tục nó bóng đầm bay dọa con bóng phóng nè bóng con giấy bóng bóng á bà chẳng bóng miên phía chun po từ đó ôm mà cha chùm nôi bóng nhóm mấy bóng xong chung phơ đó ông ấy ông năm ông sênh hai ông năm sênh hênh hai ông năm hay nâng ông sấy chmu lâm liêng huồn lâm liêng huồng và xong ai quạt miền này dục yên du hay rô si miền ban tịch trẻ tịch chung đôi tịch âm phung chạy chẳng hay ai quạt nâng sọc sụp vai không ai chịu không ai chắc ai rồi xin tạm biệt ban tây tina lại nhà xong ai quạt xong lại ngó của mày quạt người chồng người chia cắt ai xong bỏ về chia ngay chồng người ai cái đau ai quạt cầm ai quạt ni ai xong ai chia ó tây lại nhà xong xong hết bà lại con âm rồi biết âm mới thôi nên tăng ông tại nưng bà ở sục của anh ở kia có si mi bán hen hen cho chnam thmai à bong bà sa thuộc sa tăng gây tại ơ chăng khnyo ba tụ ta ca som ba amotania ca so phọ bon tới đó lục ôm ba sêng hen hào lục ôm nam nưng krom kru sa con chao ba kot tngo hay nưng ôm sai lâm liang uông ba đã kot ban phnya thap ka ba con
tại cháu bọc cọt và hồi rộng xì tụ tiên miền bàn tụi chết tụi chung đôi tụi cọc công chay tụi tì chất tì chung ai chúc tụi liếp chúc tụi chay chúc tụi xa đây xuất đây xúc phèm cô cục cung cụ xa bảo vệ chi chung ai khi chung ngư cạnh xa hào phong đài chỉ xa chẳng kế nó cứ xúc phèm cô cục cung cụ xa phong đài bà chúng là chỉ trong coi những nhóm bà tụt tạ bảo sâm chỉ miền bịa bạch cài và cà na đại mà xóm rôm xôm ôm bùm minh dây ta từng ngõ bạc hàn tây những chiếc say đó sơn nạp bùng mai bóng phôn đại công phu ở tam lan tu sơn à phong đại bà chẳng nhóm bà từng pin nhé bảo xôm ở côn nâng xôm rụp liệp phong đại bà chẳng bong mịt liệp sơn à bong này bà sập bay hay nè bảo anh chui mơ ở côn chào bà này chụp lon không nè chụp bà biến á bà chẳng ngõ côn chan sập bay bát nhầm bát mai của mọc rư mọc sầm ol rư nơi khôn ông xã rốt ảm rích tì con Charlotte rốt North Carolina có xôn thai ảm nọ côn tạ đọ bóng phá ôn xò bà rò chun phòm tư tu sở nơi kì chun tặng ọ cầm phung tam đàn tu sở ná phòm tiang chui phá đo nơi ảm nào yô chất tục đạ chẳng phù tụ rực cốt chun tặng ọ nốt đài khám miên nơi ảm nà cốt đài khám miên nơi sẽ kết đây sẵn khâm dưỡng chìa tức sẵn sàng phá đo nơi sẽ kết đây sẵn khâm nâng ca ruột đọ bọc quát nâng cai prai nơi ả dự chì vật nâng sọc cập hiếp hay nâng viết sản án là cốt bọc cốt bà thầy nguyên tại bộ dương thế ai chui chăng bằng nhập bát mai của mọc không răng prai chạy rầm lấy nhạc sai video này mà đoàn hai đoàn tiếp bằng phụ ôn khơi nhạc sai video này cái xôm chui chạy rầm lấy ở bàn tử lùm tử liê hay bằng phụ ôn đại bàn tu sản án hơi hay bằng phụ ôn đại bàn chui hai cái nhập bát của mình là vậy thế bát đòi xe mọc ọc bị đòi bẻ đông bát xôm ọc côn xôm thay ẩm nọ côn nhàng chơi chơi chẳng bố tất chất đại miên tức chất ảnh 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 sâu, đại miên chất miên ảnh rõm dô lô bì sẽ kết đầy tục rồi bọc cốt bạc hãy khi ông bạc mai cầm mốc có xôn bình chọc đôi xin khai miên phở màn phần này bạc rùa cầm hồ chú cốm có xôn ạp chìa sẵn nâng vô thờ rộp chụp bằng phôn xa chìa thầm mây tiết nơi sẽ cầm ở phía thầm mây rồi bọc bù vốt bù tạ hay nâng sẽ bạc chôn có xôn chùm riêng lia miên phở màn phần này chọc mốt hay còn nâng vô thờ rộp chụp bằng phôn xa chìa thầm mây tiết nơi sẽ cầm ở phía thầm mây màu bì trọc mai rồi bỏ dương bạc xôn chùm riêng lia bạc thank you.